weltma-tneɣ s ubrid n Facebook, tenna-yak lqanun, tenna-yak ma yili bnadem-nni di tallit anda i yuḍen, tbeddel lhiba. Tmeslaḍ, yeɛni, ayɣer? Tenna-yak limer ababat-nni yefka, yessenya-yas d axxam, neɣ ini i yesɛa d lmelk, yefka-t i yiwen, yerra-yas-t ɣef yisem-is. Tenna-yak ma yella lqanun yezmer, yeɛni, mbeɛd ma yemmut, neɣ yezmer ad as-d-yerr, neɣ ad ferqen ayen i s-yefka, yessenya-yas kullec i netta, neɣ c'est trop tard? Ma yella yella baba-s-nni s leɛqel-is, s tezmert-is. Yefka-yas s leɛqel-is, s tezmert-is, yefka-yas i yiwen seg warraw-is akk ayen i yekseb, akk ayen i yekseb ad yuɣal ad iqqim n mmi-s-nni umi yefka. Ulac tuɣalin ar deffir. Ulac tuɣalin ar deffir, xaṭer netta yemmut, bac ad yuɣal yemmut dayen. Walakin di lemtel-agi i ɣ-d-tefkiḍ a Farida, deg usteqsi-agi d-yusan si weltma-tneɣ s wudem-agi n l'internet, ad as-iniɣ a weltma, dagi ilaq ad d-kecmen yimnayen n lxir, bac ad tt-frun s tiẓeḍt s lxir, ad as-inin i mmi-s-agi, baba-k yefka-yak kulci di lḥayat-is, walakin baba-k yeɣleḍ, yecceḍ, yeḍlem, yesɛa arraw-is wiyaḍ. Lḥadit i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ma d-yini, agadet Ṛebbi, xedmet leɛdel gar dderya-nwen. اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Lxuf n Ṛebbi, yezwar di lxuf n Ṛebbi, agadet Ṛebbi. Xaṭer lɛebd ma yugad Ṛebbi, ur ixeddem ara lfiraq, ur ixeddem ara maḥyaf gar warraw-is, gar dderya-s. Ma ur yugad ara Ṛebbi, yezmer ad yexdem maḥyaf, wa yefka-yas, wa yekkes-as, wa yezged-as, wa yesneqs-as. D ayen imi i temsalt am tagi d-tenniḍ a Farida, imnayen n lxir mi ara d-kecmen, ad as-inin i uqcic-agi, i mmi-s-agi, ad k-ihdu Ṛebbi, baba-k yecceḍ, yeḍlem, tura keččini ilaq ad tḥerceḍ, ad d-terreḍ kulci ɣer dduks. Ɣas ad ak-fken cwiya n zzyada, bac f tuɣalin-agi tuɣal deg wawal, yeɛni mi d-terriḍ lxir-nni, maɛlic, am akken as-t-ḥesben d akadu, même si lǧiha-nsen nitni, walakin ilaq ad d-yuɣal bac ad sfaydin watmaten-is wiyaḍ. Ayɣer? Dagi yerbeḥ tlata temsal. Tamsalt tamezwarut, baba-s yemmuten ad yethenni di laxert. Xaṭer yewweḍ anda ara naweḍ. Ur ilaq ara nettxemmim kan i yiman-nneɣ. L'égoïsme-agi, leḥmala n bnadem-agi mi iḥemmel kan iman-is ur ilhi wara, ma yesɛa deg-s l'excès, zzyada. Xaṭi, ilaq bnadem ad iḥezzeb, u ad ixemmem i win akken iwwḍen gar ifassen n Ṛebbi subḥanu, ama d ababat, ama d tayemmat, bac ad t-iɛiwen, ad tifsus fell-as di laxert. Tagi d lfayda tamezwarut. Lfayda tis snat, ad issefraḥ atmaten-is d yessetma-s. Ad as-inin lxir a rrbeḥ, gma-tneɣ ɣas yeɣleḍ akked baba-tneɣ mi yella di lḥayat-is, walakin ass-agi gma-tneɣ yesṭerǧeɛ, yerra-d lxir-nni, yerra-d rrezq-nni bac ad cerken deg-s wiyaḍ. Lfayda tis tlata, bien sûr, dagi ad rebḥen tagmat, ad rebḥen tagmat. Tis tlata, netta la conscience-ines ad yili yertaḥ, gar-as d Ṛebbi, gar-as d ḍḍamir-ines, ad ithenni. Xaṭer amek ara ihenni wemdan yefka-yas baba-s kulci, wiyaḍ iḥeṛṛem-iten, ur sen-yefki ara kulci? Ala dɣa tenna-yak llant snat yessetma-s xuṣṣent maḍi msakit, u yerna yeggra-d lfiraq gar-asen. Twalaḍ acu yewwi kullec, yeqqim weḥd-s. Wakken ur d-yuki ara, yeɛni. Llan wigad iɣeflen, ad ten-id-issaki Ṛebbi si lɣefla-nsen. Ncallah. Ttwalin kan cci n ddunit, ttwalin kan lmateryal, ur ttwalin ara tagmat, ur ttwalin ara idammen-nni iluɣen, ur ttwalin ara ulawen-nni ijerḥen, ur ttwalin ara. Wagi d ayen qerriḥen s waṭas. D ayen imi yelha bnadem ad irfed tiɣri, tiɣri n lxir, tiɣri n tagmat, ad d-yehdu Rebbi lɛibad-is, wa ad d-yehdu Rebbi akk s abrid n ṣṣwab, qbel ad ɣ-ifat lḥal. Ncallah ad ɛeddiḍ ihi s isawalen i d-yewwḍen. Muḥend Saɛid seg Ferḥunen. Muḥend Saɛid seg Ferḥunen, kečč a gma, ad k-iḥrez Rebbi, tefkiḍ tameqbert, yeɛni akal i taddart, bac ad ɣizen ad xedmen timeqbert, ad nṭlen deg-s lmeytin, u tenniḍ-asen mreḥba, ad nruḥ ar notaire s lkaɣeḍ, s lferḥ d ameqqran, tcawreḍ-ten yakk, yeɛni ugad teɛna temsalt, siwa weltma-k akka d-tenniḍ d tatut i tettuḍ. Tura a gma ma mazal-itt tettidir, yelha ad tt-tciwreḍ. Yelha ad tt-tciwreḍ, ur ifat ara lḥal, ad as-tiniḍ atan 10 snin-agi iɛeddan, cawreɣ wiyaḍ, kemmini ttuɣ-kem, bac ad fkeɣ akal-agi i taddart, kemmini semmeḥ-iyi ttuɣ-kem. Ma yella temmut nettat, Muḥend Saɛid a gma, ur cfiɣ ara ma tenniḍ tettidir neɣ temmut-agi, ɣefleɣ fell-as. Dagi, waha Rebbi, ad truḥeḍ s arraw-is, ad ten-tciwreḍ, s arraw-is, s argaz-is, yeɛni ar ugad i d-teǧǧa, lwerrat-ines, yeɛni ad ten-tciwreḍ, ad sen-d-teḥkuḍ akka d-teḥkiḍ, u ncallah ula d nitni ad semḥen bac ad tgerrez temsalt. Walakin, subḥan Allah, d ayen d leɛjeb, taddart ur teɛni ara bac ad tessexdem timeqbert-agi. Dɣa i tsemḥeḍ a Muḥend Saɛid a gma, ad as-iniɣ akk i tudrin, ma tḍelbem taɣawsa ɣer yiwen, ilaq ad tt-tesxedmem. Xaṭer tikwal yettuɣal-d wawal-agi. Ya ɛaǧaba, netta, Allah ibarek, yexdem leṣlaḥ, yefka-yawen akal, kenwi mbeɛd ad tettum, neɣ ad tɣeflem, neɣ ad, xaṭi, ça veut dire terwam, neɣ d acu akka, neɣ ur teḥwajem ara, neɣ madam ur teḥwajem ara, ass amezwaru kan, mi tt-id-yefka Muḥend Saɛid, ad s-tinim ur neqbil ara, ur neḥwaǧ ara, nesɛa akal anda nexdem timeqbert i taddart. Awal-agi mačči kan i taddart-ik a Muḥend Saɛid a gma, yakk tudrin-nneɣ teɛna-tent temsalt, yella wanda ad sen-d-fken imdanen akal ur t-ssexdamen ara. Ad sen-d-fken axxam, ad t-hemlen, ad t-ǧǧen akken iḍaɛ, mbeɛd tikwal yesɛa même la pression si dderya-s. Ad as-yini ya ɛaǧaba, tefkiḍ-asen akal, mbeɛd ur t-ssexdamen ara, err-it-id. Err-it-id, ayɣer akka? U ḍrant temsalin timeqqranin, ssebba-is d ayen i d-nenna akka. Walakin kečč a gma Muḥend Saɛid, tenniḍ-d ɣas ɛeddant 10 snin ur ndimeɣ ara, ad k-yeɛfu Rebbi, ad k-iḥrez Rebbi, aɛṭik ṣṣaḥa. Tura keččini ad tuɣaleḍ ar taddart, s imḍebbren n taddart, ad asen-tiniḍ nekkini ur ndimeɣ ara, atan ayen ur ken-d-fkiɣ, fkiɣ-awen-t, walakin ilaq ad t-tesxedmem. Ma yella ugin ad t-sxedmen, beddel-as afus. Ma tufiḍ association ilmeẓyen, la xeddmen deg-s le sport neɣ acu xeddmen, efk-asen-t. Bɣan ad xedmen axxam les jeunes, yeɛni axxam ad ttemlilin deg-s, ad ttnejmaɛen deg-s, efk-asen-t. Lmuhim, ssufeɣ-it i lmenfaɛa lɛamma. Bɣan ad bnun deg-s taddart timɛemmert neɣ lǧameɛ, efk-asen-t. Yeɛni ilaq ad yeqqim i lmenfaɛa lɛamma. Yeffeɣ afus. Afus-nwen yeffeɣ-it. Yeggra-d kan weltma-k-agi, am akka d-nenna, tciwreḍ. Keččini a xuya Lɛaziz, aɛṭik ṣṣaḥa. Tenniḍ ur tendimeḍ ara. Ncallah ad ken-yefk Rebbi lbaraka, ama di tezmert-nwen, ama di lerẓaq-nwen. Ad ken-yefk Rebbi sser d liser. Ncallah. Nuriya seg At Dwala. Nuriya seg At Dwala tesɛa rebɛa n dderya, aqcic akked tlata teqcicin. Argaz-is fell-as yeɛfu yerḥem, yemmut 2015. Axxam-agi tenna-k yura f yisem-is nettat akk d urgaz-is. Mmi-s yekteb-as akal, amurṣu n wakal. Tiqcicin-nni akka tenniḍ, a Nuriya weltma, ur tebɣiḍ ara ad teǧǧeḍ iɣeblan, yeɛni, i warraw-im ɣer zdat. Tenniḍ-d ad zedɣent deg-s, ad snefɛent yes-s, walakin azekka, mi temmut tneggarut, ad yuɣal ar mmi-m. Awalen, tzemreḍ ad txedmeḍ cci-agi, d ayen iǧuzen, ma yella qeblent. D ayen iǧuzen ma yella qeblent. Xaṭer a Nuriya a weltma, trika d trika. Trika d trika. D arraw-im yakk, sɛan akk lḥeqq. Zemren ad msufaɣen. Tura sagi, mmi-m-agi, yezmer ad sent-yaɣ axxam anda nniḍen, ad sent-yaɣ axxam anda nniḍen, xaṭer tura, mi kent-d-nniɣ acḥal iberdan, mi d-nehder f ttrika n taddart, dayem neqqar-d tamsalt-agi tewɛer, yerna tewɛer mliḥ. Yerna ur teshil ara ad tt-yissin bnadem. U nniɣ-d akken ibɣu yeɣra bnadem, walakin ma mačči d mmi-s n taddart, jamais ad yefhem awal-agi d-qqareɣ akka, ur t-ifehhem ara. C'est un module spécial. Mliḥ, mačči kan cwiṭ. Xaṭer, semḥet-iyi, aytmaten tiyessetmatin, yeɛni, ugad yettidiren i temdinin, ɛadi, ad ken-ibarek Rebbi, walakin axxam n temdint mačči am uxxam n taddart. Mačči am uxxam n taddart, tkecmeḍ i taddart, taddart, akal-nni yesɛa, yewwi, yerfed isem n tfamilt. Mačči am uxxam-nni tesɛiḍ appartement F5, tesɛiḍ di temdint, bla ma bdeɣ timdinin bac ur s-qqaren ara medden i temdint, winna normal, kesb-it, zzenz-it, ur k-yettalas ula d yiwen. Walakin a gma ɛzizen, axxam n lejdud-nni, mi ara tekkreḍ ad truḥeḍ ad t-tezzenzeḍ, arju, arju, ilaq ad tḥezbeḍ s waṭas, mačči d cwiṭ. Ḥader ur tettḥezzibeḍ ara. Ad teǧǧeḍ iɣeblan d imeqqranen, d imeqqranen di taddart, di tfamilt, deg udrum. Axaṭer balak axxam-nni n lejdud ur neẓri ara anda d-yeggri. Balak ad d-yas yiwen wis ansi d-yusa, s lqedr-is ɛla kulli ḥal, s lḥerma-s, ur yessin ara lqima, la valeur morale, lqima lmeɛnawiya n wakal-nni, neɣ n wexxam-nni, neɣ tazeqqa-nni. Tazeqqa-nni, ulamma tesɛa 20 mitra, ad d-neṭqen lwarat akinin, tagi ɣer ɣur-nneɣ, ur tt-nettak ara s 20 beqṭaren anda nniḍen. Ur zmireɣ ad s-tiniḍ amelyar neɣ sin neɣ 10 neɣ akka, ur tesɛi ara akk ssuma yakk. Akin tagi d rriḥa n lejdud, ad teqqim kan akka lejdud, ur s-nettbeddil ara isem, d ayen imi yella umi qqaren amsuffeɣ. Aṭas n temsal a Nuriya a weltma, anda tesɛiḍ lḥeqq akka d-tenniḍ, ur tebɣiḍ ara azekka, d acu ara yeḍrun? Lukan nxemmem kan akka, 60 sna ɣer zdat. Yessi-m-agi jewjent yakk, ad jewjent yakk, ncallah. Wa sɛunt akk dderya. Mbeɛd dderya-nni daɣ ad sɛun dderya. Azekka ad d-asen wigad-nni, wellah ma bruncin akk ar tagi n taddart-nneɣ. Axxam-nni ad zzenzen vente aux enchères yakk. Lmazad lɛalani. Ad d-yas yiwen wissen s ad d-yas, ad t-yaɣ ɛla kulli ḥal, s tedrimt-is, walakin ad d-yeggri yiwen n wugur d leɛǧeb. D ayen imi lɛali-twen ay atmaten tiyessetmatin, semmḥet-iyi mi f awal i d-nniɣ, xaṭer balak lweqt ur ɣ-isemmeḥ ara ad d-nefk ttfaṣil f ayen d-nniɣ di trika-agi, xaṭer d iɣeblan imeqqranen. Akka a weltma, tzemreḍ ad txedmeḍ cci-agi akka d-nniɣ, ad msuffaɣen, am akken daɣ di lqanun mesmuḥ cci-agi, kemmini ɛawed-asen s teɣzi leɛmer-im, s wedrim, s wayen nniḍen, bac ad yertaḥ wul-im, yessi-m ur ttwaḥrament ara. Tura akka, ad nuɣal ar deqqal. Ad nuɣal ar deqqal, ncallah. Ṣaḥit a Docteur Bouizri. Ad nɛeddi ɣer Dda Racid Si Micli. Dda Racid, inek, akka win yebḍan i warraw-is, tlata warraw-is akked snat yessi-s. Arraw-is yebḍa-yasen s tesɣart. Snat yessi-s, yiwet deg-sent tejwej, tayeḍ xaṭi. Mbeɛd yeḥka-d tamacahut Dda Racid, mbeɛd yenna-yasen, asmi akken ur suɣen ara awal, netta 120 kilumitr i ileḥḥu deg wass, yenna-yasen, iḍelli fkiɣ-awen, ass-agi kkseɣ-awen. Mbeɛd, nitni rfan, rfan, ǧǧan-t, ɣunzan-t, ula d azemmur, imi d sen-iceggeɛ bac ad leqḍen azemmur, ur qbilen ara. D acu ad d-iniɣ a Dda Racid? Yeɛni, wellah ar ttufeɣ abrid a gma. Nsamel d lebɣi. Ayɣer imawlan? Imawlan sɛan leqder-nsen, sɛan azal-nsen. Twalaḍ acu d-neḥka? Imi d-asentel n wass-a, tuɣalin tikci n cci. Tuɣalin tikci n cci. Yeɛni, ur telhi wara, walakin ma yella d imawlan, sɛan azal-nsen ar Sidi Ṛebbi d ameqqran. Ilaq dderya Ur ilaq ara ad ten-iɣaḍ lḥal. Walakin daɣ ad nini i yimawlan, ma yella dderya-nni, yiwen yefka-yas tamurt, mbeɛd yebna-tt, ixṣer fell-as, ur yettuɣal ara deg wawal. Ad yeɛreḍ amek ad iɛawed wiyaḍ, d aya kan. D aya kan. Tura atan nitni ɣunzan-t, zeɛfen fell-as, rfen fell-as, ukada, xulfen tacerɛit, yeɛni xulfen taqbaylit, mačči akka i xeddmen medden, ula d azemmur atan ǧǧan-t ad iḍaɛ, mačči d lḥeqq fell-asen. Tagi a Dda Racid a gma, telha kan timlilit yid-sen yakk akken ma llan, ilaq ad kecmen imnayen n lxir gar-asen, ad slen i baba-tsen, u ad slen i warraw-is, ad afen tifrat, ncallah, bac ad isdukkel Rebbi gar tasa d wi tirew, ad teɛyu ccedda. Ncallah. Tasaɛdit seg Iwaḍiyen. Seg Iwaḍiyen, anɛam. Tenna-d yemmut baba 25 sna. Nekkenti, tenna-d xemsa tullas akked tlata warrac. Tenna-d baba-tneɣ iǧǧa-d taɣawsa s atmaten-nneɣ di tlata. Nitni zzenzen taɣawsa-agi s lqima-nni i s-tt-zzenzen, amek i tt-bḍan, kul aqcic yewwi sin imuren, sin iḥricen, sin imuren, kul taqcict tewwi yiwen umur. Akka i d tacerɛit, akka i d lqanun a weltma. Deg useqsi d-tenniḍ, ah? Tura ad d-fkeɣ amedya, ma yella taɣawsa-agi, di lemtel, lqima-is, tura ad d-nini, semmeḥ-iyi, lqima-is amelyar u 300 melyun. Amelyar u 300 melyun. Amek ara tebḍu? Mkul aqcic s 200 melyun, mkul taqcict s 100 melyun. Hata. Arrac di xemsa, ṣafi amelyar, kemti di tlata, la, la, semmeḥ-iyi, d tlata warrac i yellan, xemsa teqcicin, ad ɛiwdeɣ. Ṣafi, ma yella yeǧǧa taɣawsa-agi teswa amelyar u 100 melyun. Ad d-nefk bac ur tettili ara la virgule, bac ad tishil. D amedya kan ad d-fkeɣ a Taseɛdit, akka. Tenniḍ-d kemti di xemsa, tlata warrac. Ma yella taɣawsa-agi i d-iǧǧa baba-m gar ifassen n watmaten-is, n watmaten-im, zzenzen-tt, teswa neɣ tewwi-d amelyar u 100 melyun. Amek ara tt-nebḍu? Arrac, mkul yiwen ad yawi sin imuren, yeɛni 200 melyun i yiwen, atan uɣalen 600 melyun, kemti di xemsa, kul yiwet s 100 melyun. Ha-tent-i 500 melyun. Mi nejmeɛ 500 melyun akked 600 melyun, d wagi i d amelyar u 100 melyun. Wagi f tɣawsa-nni kan i zzenzen. Walakin daɣ ayen nniḍen, ma yeǧǧa-d tamurt, ma yeǧǧa-d axxam, daɣ ula d winna, ad ibḍu s lefriḍa weḥd-s. Akka a Taseɛdit? D wagi d leǧwab a weltma. Ma yella d taɣawsa-agi kan f ayen i d-testeqsaḍ, akka i tebḍa, i d tidet, akka i d tacerɛit. Wa kem-iḥrez Rebbi a Taseɛdit. Muḥend Uyidir, seg Ferḥunen. Gma-tneɣ Muḥend Uyidir seg Ferḥunen. Baba-k imi d ak-yefka akal, amurṣu n wakal tebniḍ-t. Dayen ur yesɛi ara lḥeqq ad ak-t-yekkes, ama di ccṛeɛ ama di lqanun. Nenna-d lhiba-nni ma tbeddel udem, nefka-d dɣa amedya, ma tbeddel udem, yefka-yak-t d akal, keččini tebniḍ-t. Dayen, akal-nni yuɣal yebna. Amer d lebɣi ur ittuɣal ara deg wawal. Walukan ad iruḥ s axxam n ccṛeɛ, la justice, am akka d-tenniḍ, ur irebbeḥ ara taluft-agi. Lqaḍi ur s-ittarra ara, axaṭer ayɣer? Axxam-agi tebniḍ-t keččini. Yerna keččini teldiḍ-as tawwurt, tenniḍ-as ma yella tebɣiḍ ad tuɣaleḍ deg wawal, efk-iyi-d ayen i ṣerfeɣ fell-as. Wagi d lḥeqq-ik. Walakin nekkni ad d-nini ur yesɛi ara lḥeqq ad k-t-ikkes, axaṭer ibeddel udem. Akka a gma Muḥend Uyidir, Ad ɣ-d-yehdu Rebbi merra a gma. Suɛad, si Tizi Wezzu. Suɛad, si Tizi Wezzu, argaz-im, tenniḍ 50-agi, subḥan Allah, mi d-nenna ad tettbeddil mkul seggas, akken iwɛer déménagement a Farida, mi ara yettbeddil bnadem. Ma yella kul 10 snin, déjà, ẓẓay lḥal. Ma yella mkul seggas, rfed lqecc, beddel axxam, d ayen qerriḥen s waṭas, teḥka-d akk tamacahut, mbeɛd almi, bon, baba-s ur s-yefki ara axxam lejdud di lweqt-nni, almi d-tusa tedyant-nni i teẓram ay atmaten, ncallah awer d-tuɣal timest-nni iceɛlen akkenni, mbeɛd baba-s yenna-yas, ad ak-fkeɣ axxam-agi lejdud, teḥka-d, walakin ur yemsefham ara akked mmi-s. Lukan d as-yenna, axxam-agi lejdud, akka, yeɛni ad d-tefkeḍ adrim mi ara s-nɛiwed. Netta atan teḥkiḍ-d ajour-nni yettaɣ meẓẓi. Awi-d ad iqabel lekra, ad iqabel tamɛict, ad iqabel tagad ay weltma, acu ad am-iniɣ a Suɛad, tadyant-agi ilaq-as timlilit, ilaq imnayen lxir ad mlilen fell-as. Ayɣer tamezwarut, axxam-agi lejdud ur ilaq ara ad iḍaɛ. Axxam n lejdud ur ilaq ara ad iḍaɛ, ilaq ad yettwaḥrez. D axxam n lejdud s lqedr-is, s wazal-is. Ma yella mmi-s akka ad iḍaɛ si lekra ɣer wayeḍ, seg uxxam ɣer wayeḍ, ulamek, ur icbiḥ ara ṛṛay-agi, ur icbiḥ ara ṛṛay-agi. Wah Rebbi ad mlilen imnayen n lxir bac ad afen tifrat s lxir, ur beṭṭun ara ayen i ten-icerken, walakin tamsalt-agi ilaq ad tefru s lxir, yerna argaz-im ur yezmir ara, akka tenniḍ, ur imsefham ara akked baba-s bac ad icarek deg umeṣruf. Tura ima baba-s ad t-iɛiwen, yesɛa lajer, lxir, rrbeḥ, ma ur yezmir ara, ilaq ad kecmen imnayen lxir, ad s-d-afen tifrat, ncallah. Ncallah. Docteur Bouizri, asteqsi yewweḍ-aɣ-d s ubrid n Facebook. Sara, tenna-yak gma-s ɣir acqiq. S baba-s neɣ akka. Tenna-yak yeǧǧa-tt acḥal aya. Tenna-yak yezzenz sin nat n wakal, morceau n wakal. Tenna-yak ulac d acu i d-yefka. Yuɣal ur d-irezzu ara fell-as. Am akken netta i tt-iɣunzan. Tessuter-as, tenna-yak ssutreɣ-as lḥeqq-iw, axaṭer ḥwaǧeɣ. Yugi. Tenna-yak mkul tikkelt ad ruḥeɣ ad ssutreɣ, tenna-yak ad yerr iman-is yeɛẓeg ur d-yesli ara. Tenna-yak nekk setḥaɣ, tebɛeɣ s tin n ccreɛ. Tenna-yak d acu i ilaq ad xedmeɣ di ḥala-m-tagi? Zeɛma ad d-terreḍ fell-as neɣ ad tkemmleḍ? Maɛlic, ad d-rreɣ fell-as, tura kan. Weltma Sara, acu ad am-iniɣ tura, ahat wagi d yiwen seg iɣeblan imeqqranen, seg iɣeblan imeqqranen. Tamer d lebɣi, taqcict mi ara tesɛu gma-s ad tsenned ar ɣur-s. Ilaq ad tt-iḥrez, ilaq ad tt-yeḥder, ad s-yini ur ttaggad. Walakin akka weltma, tikwal yettuɣal uqelmun s iḍarren, yezzenz sin imurṣiyen n wakal, snat n tferkiwin, ur m-d-yefki ara lḥeqq-im. Mbeɛd iɣunza-kem, yeǧǧa-kem. Melmi s-tessutreḍ lḥeqq-im, yugi, ur yeqbil ara. U kemmini tsetḥaḍ ad tessiwḍeḍ ɣer la justice. Dɣa tagi d aṭas i iḍerrun, aṭas n twelliyin, aṭas n tlawin, mi tewweḍ bac ad truḥ s axxam n ccreɛ, s axxam n la justice, ad s-tini d lmuḥal ad naweḍ s axxam-nni. Ad teǧǧ si lḥeqq-is bac ad teḥrez tagmat, nettat tḥezzeb, nettat tettxemmim, tettwali ɣer zdat, walakin netta ur iḥezzeb ara. Acu am d-iniɣ a weltma? Allah ɣaleb, yuɣal uqelmun s iḍarren, d ayen qerriḥen s waṭas, wellah ar ẓẓayit, yeɛni cci n ddunit yakk ad t-id-njer deffir, ulac acu ay idumen, xaṭer lukan tdum i yimezwura ur tessaweḍ ara gar ifassen-nneɣ, cci n Rebbi ad yuɣal i Rebbi. Rebbi deg wawal-is yenna-d: "ولله ميراث السماوات والأرض". D Rebbi ara iwerten igenwan, d netta ara iwerten yakk, ama d sswaḥel, ama d adrar, ama d azaɣar, kulci ad yuɣal i bab igenwan, i Rebbi subḥanu. Walakin Allah ɣaleb, ad yehdu Rebbi lɛibad-is, u ad yehdu Rebbi merra. Kemmini tsetḥaḍ ad kem-iḥrez Rebbi. Netta d weltma ad am-d-iniɣ, ṭṭef-as amnay n lxir i lɛuqal n taddart, tajmaɛt n taddart, ahat ad t-id-yehdu Rebbi, ad am-yefk lḥeqq-im qbel ad t-ifat lḥal. Ma ur am-t-yefk ara d akal, ad am-t-yefk d adrim. Ad d-smektaɣ kan daymen belli yella umi qqaren amsuffeɣ. Ttaxaruj-agi yella di ccṛeɛ bac yettaf-d tifrat i wuguren i ttidiren imdanen. Ma tɣawsa ur zmiren ara ad tt-bḍun, ma yella yiwen kan n wexxam ahat di taddart, ur yebɣi ara ad ibeddel isem, ad t-fken i uqcic, walakin taqcict-nni ahat ijewjen, anda yebɛed lḥal, ad as-fken taɣawsa nniḍen. Yakk cci-agi yella di ccṛeɛ, yella di lqanun, amsuffeɣ, bac ulac wara yenneɣnin, ulac uma yemmečč lḥeqq. Kul yiwen ad yečč lḥeqq-is, wa ad yesɛu lqniɛa deg wayen i t-id-iṣaḥen. Ad yehdu Rebbi lɛibad-is. Amin. Ad ɛeddiḍ ɣer Cabḥa si Mɛatqa. Weltma-tneɣ Cabḥa si Mɛatqa, ugur i tettidir tenna-k baba-s yemmut qbel jeddi-s, nitenti di rebɛa yid-sent akked d gma-tsent. Walakin jeddi-s, ɛṭih ṣṣaḥa, yeẓẓa-ten, akka i qqaren a weltma, yeẓẓa-ken jeddi-twen qbel, yeɛni asmi yemmut baba-twen. Akka i xeddmen zik lejdud, mi ara yemmet mmi-s di lḥayat-is, dɣa dinna di tmeqbert neɣ di tejmaɛt, akka i xeddmen, imma di tmeqbert neɣ di tejmaɛt, ad d-fken awal-agi, ad s-yini, mmi-agi i neṭleɣ, ass-a, atan yeǧǧa-d dderya, dderya-s ad ten-ẓẓuɣ deg umkan n baba-tsen. Iwujilen-nni i d-yeǧǧa, yeẓẓa-ten deg umkan n baba-tsen. S wawal kan, s wawal, s yiles kan, awal yesɛa azal, azekka mi ara yemmet jeddi-tsen-nni, iwujilen-nni ad werten, ad awin akken iweṣṣa jeddi-tsen. Umim di lqanun n tmurt n Lezzayer, cci-agi yella. Tura, si 84 ar tura, si 9 juin 1984, tura yella umi qqaren ttenzil s lqewwa n lqanun. Di les articles i d-nebder acḥal iberdan, 169, 170, 171, 172. Walakin qbel 84, uẓẓu-agi yella. Tura, arraw n ɛemmi-m i d-yusan bac ad ken-kksen ayen i ken-ifka jeddi-twen, ur sɛin ara lḥeqq. Yerna jeddi-twen daɣ iruḥ ɣer lqaḍi, yura-yawen lwaṣya-agi, yexdem-itt lwaṣya-agi, yekteb-itt. Ṣafi, ur sɛin ara lḥeqq, ulama ruḥen s axxam n la justice, lqaḍi ur sen-ittak ara. Hata. Walakin ayen akken ur nebḍi ara, ayen akken ur d-nusi ara di lwaṣya-nni, winna ad yebḍu s lefriḍa fell-asen. Yeɛni akken ttalasen ɛla ḥsab lefriḍa. Hata. Ad d-ɛeddiḍ ihi Ccix Ɛmer seg Mecras. Gma-tneɣ Ccix Ɛmer, tenniḍ-d wigi umi treḍleḍ tlata neɣ rebɛa. Treḍleḍ-asen, walakin, sebḥan Allah, mbeɛd nitni mmuten, keččini tsemḥeḍ. Dagi, a gma, mačči alma ad txebbreḍ imawlan-nsen. Xaṭi. Gar-ak d Rebbi, tsemḥeḍ-asen, ssmaḥ-nni yewweḍ. Dayen, ad tifsus fell-asen, ur ttwaḥasaben ara di laxert f ayen i sen-treḍleḍ. Xaṭer ṭṭlaba tewɛer. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. Ṭṭlaba tewɛer aṭas. D ayen imi lejdud, nufa-tt-id, mi ara yemmet yiwen, qqaren-d gar medden akk iḥeḍren, a win s-ittalasen, win yesɛan yid-s ṭṭlaba, aql-aɣ da, ad nqabel. Tagi d la garantie yettaken, d ṭṭmana yettaken, ama d arraw-is, ama d atmaten-is, ama d imawlan-is, ma sha Allah. D tura keččini tsemḥeḍ-asen, ad k-ibarek Rebbi, ad k-ifk Rebbi lbaraka di tezmert-ik, di rrezq-ik, mebla ma txebbreḍ imawlan-nsen. Mmuten, ad fell-asen yeɛfu yerḥem, tsemḥeḍ-asen, Ṛebbi sebḥanu isemmeḥ-asen ṭṭlaba-agi, kkes aɣbel i wul-ik. Wa k-ibarek Ṛebbi. Si Dawed, hat ad d-nernut yiwen usiwel, Docteur Bouizri, ad ɛeddiḍ ɣer Ccix Ɛmer nniḍen. Ccix Ɛmer, yeɛni tamacahut-agi i ɣ-d-yeḥka, wellah ar s wazal-is, sin watmaten-agi, am akka i ɣ-tt-id-yeḥka, lḥara i sɛan di temdint, mbeɛd zzenzen-tt, ruḥen ar taddart, axxam n lejdud, ukada, walakin asmi s-yenna winna ur yeqbil ara ad yenz uxxam n lejdud. Yenna-yas aqermud-nni ad d-yeched asmi yuẓam ass amezwaru, ssulin-t sufella n ssqef, dinna i yečča tamellalt. Uhu, yaxi nenna-d awal-agi d lqima i fkan i Remḍan, bac ur s-itettu ara ugrud-nni s amezwaru-ines amenzu i d-yuẓam Remḍan-is. Daɣ timiṭ-is din i tt-ǧǧan ddaw uqermud, kan bac ad ɣ-d-yessefhem belli yesɛa azal, la valeur morale. Tura, ay atmaten, smeḥt-iyi ma nehder-d akka f lḥarat, neɣ f ixxamen n lejdud, neɣ f tmurt n lejdud, fkan-as azal, ilaq ad as-nefk azal. Tamurt akk s wazal-is, lḥarat akk s wazal-nsent, s lqima-nsent, walakin tzad akter wexxam-nni n lejdud, d ttarix, d amezruy, subḥan Allah. Mačči am uxxam i yuɣ di temdint, yesɛa kan lqima-is, lqima tijariya neɣ lqima lmaddiya, la valeur-ines matérielle, walakin axxam n lejdud s wazal-is. Awah a Rebbi, amedya-agi d-tewwiḍ, Ccix Ɛmer, ad yaweḍ akk s allaɣ-nneɣ, u ad t-nefhem akken iwata. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah. Belɛid, seg Waḍiyen. Gma-tneɣ Belɛid, kečč tuɣeḍ s la possession ɛla kulli ḥal. Tagi tikwal yezmer ad d-ɣlin kra n wuguren. Nekkni nesɛa yiwen usentel, t-nexdem dagi deg Umnay n Lxir, ɣef la possession-agi, yeɛni d acu d akk n wuguren i izemren ad d-nnulfun. Surtout ma tella l'opposition, tella lmuɛaraḍa. Walakin akka d-ḥkiḍ, yeɛni si 2010 ulac ugur, tura akka tzemreḍ ad tefkeḍ i warraw-ik, yeɛni bac ad bnun, ncallah ur sɛun ara uguren, wakken weɛd s ttfaṣil a gma, mi d-newwi asentel-agi, f ayen yeɛnan la possession, ama s wudem n tcerɛit, ama s wudem n lqanun. Tanemmirt, Docteur Bouizri. Akka nessaweḍ-d ɣer taggara n tedwilt. Tanemmirt ihi, ad nemlil letnayen i d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt i kunwi merra d-yeqqimen yid-neɣ, tanemmirt i terbaɛt daɣen i d-yellan yid-neɣ s deffir lemri.